Merhabalar, VDS Klinik'ten Doktor Aykut ben. Yanlış. İmplant dediğimiz şey zaten kemik içerisinde dişimizin kökünü taklit eden titanyumdan bir enstrüman. Yani implantlar zaten kemiğin içerisinde olduğu için doğal görünüm veya estetikle ilgili bir katkısı yok implantların. İmplant üzerine yapılan kronlar şu anki kullandığımız dijital çalışma ortamında ve bağlantı sistemleriyle beraber üzerine yaptığımız kronlar tabii ki doğal görünür. Ama implant zaten kemiğin içerisindeki kullandığımız kısım, onun doğal görünümle alakalı bir katkısı yok.